Pamiarsa, 16 rahina sampun nglintang masa kampanye, Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Buleleng rajeg nyelehin pola kampanye sane kalaksanayang olih partai politik miwah calon legislatif ring pemilu warsa 2024 sane jagi rauh. Daweg masa kampanye sampun kakawitin, Bawaslu mupulan jajaran pengawas kantos ring tingkat desa, mangdane setata sayaga nyelehin ring sajeroning pamargi kampanye ring Kabupaten Buleleng. Ngantos mangkin pola-pola sane kamargiang olih para pamilet pemilu inggih punika masang alat peraga kampanye anutin saking Surat Keputusan Nomor 663 tentang lokasi pemasangan alat peraga kampanye. Makudang-kudang utsaha nreptiang kamargiang olih KPU. Seselah taler kalanturang majeng pamilet ring kampanye tatap muka malarapan pamargi simakrama, rauh ka pasar miwah ka paumahan krama. Wenten 428 pamurugan sane sampun kauningin. Manut dane, sane dangan kapanggih inggih punika akeh pamilet sane masang APK nenten ring genah sane sapatutnyane. Utsaha persuasif taler kamargiang KPU, silih tunggilnyane ngaptiang majeng para pamilet pemilu mangdane mindahang APK antuk mandiri. Dane taler ngaptiang mangda samian anutin uger-uger sane mamargi tur netralitas mangda karaksa pinih becik. Terkait dengan netralitas ASN, TNI, dan Polri, kita telah membentuk kelompok kerja yang nanti kita akan ajak turun bersama-sama melakukan patroli, patroli pencegahan dan pengawasan kampanye yang dilakukan oleh kawan-kawan staf ini. Kemudian kawan-kawan pengawas pemilu juga kami sudah instruksikan untuk tetap melakukan upaya pencegahan, netralitas perbekel, kemudian aparat desa, BPD untuk nanti tidak terlibat dalam kegiatan-kegiatan. Dane nugesang taler ring galah pungkuran salami masan kampanye majeng para kader utawi simpatisan partai agar mangdane ngutamayang tata susila, estetika miwah karesikan anutin saking uger-uger miwah budaya lokal sane mamargi ring suang-suang genah. Yasri Yuli, Bali TV.